thiab cov niam cov txiv sawv daws tau tuaj txhawb nqa nkawm rooj tshoob hnub no kom yuav ntse lo puas tas nce txawb thiab tsis tas li ntawd kom yuav tau zoo nkauj nrhib raws li nkawd ob tug me nyuam lub siab xav thiab lub siab ntshaw. Tsis tas li ntawd kom tau raws li cov niam cov txiv tom ub tom no txoj kev cia siab, txoj kev ntshaw, txoj kev sib zeem ua neej ua tsav. Yog li no Vajtswv thov koj coj peb sawv daws txhua leej txhua tug, tsis hais cov yuav muab Vajtswv txoj lus los txhawb nqa nkawd rooj tshoob rooj kos los Vajtswv thov koj coj coj nkawd kom yuav ua tau thiab yuav muab Vajtswv txoj lus yuav los coj thiab txhawb nqa nkawd kom nkawd yuav txawj mus ua lub neej kom haum li Vajtswv koj tus dej siab. Tsis tas li ntawd peb cov sawv daws txhua leej txhua tug uas hnub no raug tej dej tej num yuav los ua Vajtswv koj tej dej tej num yuav txhawb nqa nkawd rooj tshoob rooj kos no kom yuav muaj laj lim tswv yim thiab yuav ua tau raws li Vajtswv koj tus dej siab xwb. Yog li no hnub no peb thiaj li zoo siab zoo plawv tuaj txhawb nqa nkawd rooj tshoob rooj kos. Yog li no Vajtswv, txhua yam thiab txhua tsav hnub no peb tsis muaj laj lim tswv yim thiab peb tsis muaj peev xwm peb thiaj muab txhua yam no